Hai, tahu gak sih, air terjun dan lautan adalah keindahan alam yang begitu mempesona, yang dimana banyak orang yang terpesona dengannya. Tapi bagaimana jika keduanya disatukan? Seperti apa yang ada di video berikut ini, ada sebuah air terjun yang terdapat di dalam lautan, yang dimana menjadi sebuah keajaiban dari alam semesta ini, dan membuat keindahan alam lebih semakin beraneka ragam. Jangan lupa untuk subscribe dan selalu like ya videonya. Hai, tahu gak sih?